nej sawv daws rau hnub tshiab no. Hnub no kuv tuaj txog puag tim kuv tus ntxhais thiab tus vauv ces kuv tuaj nrog ob tug hlais nplej na. Peb tuaj nrog ob tug hlais nplej hnub no, tuaj nrog ob tug hlais liaj. Kuv muab thaij rau nej los saib peb hlais liaj ua ke os. Tej no yog lub pas puag tim xav Pub Nyib no na yom. Kuv tus ntxhais thiab tus vauv cov liaj ces siav zoo zoo li ntawm nej pom no. Siav zoo zoo thiab muaj hnab tshaj plaws os. Cov nplej mas qaug haiv yees li no xwb na. Cov nplej zoo zoo es qaug yees cuag no. Cov liaj no cov ob hnub ua thaum muab tseb tag, muab tshib tag kuv muab thaij thaij nej saib os. Nej saib na, nws siav siav daj rhuv li no na. Siav siav daj rhuv li no lawm. Kuv muab thaij rau nej saib peb hlais tus ntxhais thiab tus vauv cov nplej os. Siav siav muaj muaj hnab cuag no yom. Muaj hnab cuag no na. Los saib los koom los nrog peb hlais liaj ua ke os. Hnub no lawv xya leej yim leej xwb na yom. Hlais tag ib tog zeg no xwb, peb nyuam qhuav tuaj pib hlais xwb os. Cov nplej siav zoo tshaj plaws. Cov nplej mas siav dawb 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 xwb na. Siav dawb dawb tsis muaj npluag li os, npluag tsawg tsawg xwb. Ib tsuag ib tsuag hnab xwb na. Cov ntsuab ntsuab puag tim no ces twb yog ntau dhau lawm es ntshai tsam ua tsis tag thiab tsam tsis muaj dej txaus no tus ntxhais vauv tsis ua na yom. Tshuav peb zeg loj loj tsis ua nplej na. Cov no yog cov liaj tshiab es xyoo no nkawd nyuam qhuav muab maiv kaus coj los khawb ib daim teb ntawm no coj los ua xwb na yom. Siav zoo heev na. Siav zoo li os. Hnub no tej zaum hlais ib hnub tsis tag na, xya yim leej hlais ib hnub tsis tag. Yog tau 10 leej os, 11 ob leeg mas tej zaum yuav tag. Xya yim leej xwb ces ntshai yuav hlais tsis tag na yom. Lawv tej teb chaws no kuj xis nyob heev os. Ob zeg no ces tej nplej siav siav lawm, yuav sau nplej zom zaws lawm os ib tsoom phooj ywg. Peb li ces peb ua ob cim pob kws ob cim nplej. Peb li tseem tsis tau siav, tseem yuav tshuav ze ib lub hlis peb mam tau hlais na. Cov ntxhais vauv li ces lawv nyob pem toj siab xwb, lawv tsis ua liaj tsauj ces thiab pob kws tsauj ces lawv li siav tag lawm os. Zaum no peb tuaj hlais nplej ces tav su ces peb los noj su. Peb los noj su ib phaj nqaij qaib nqaij os ntau ntau li no. Ib phaj nqaij qaib nqaij os ntau ntau li no. Tais no tais kua ntsw, tais kua haus, tais tom no yog nqaij qaib xyaw zaub, tais no yog nqaij npuas ua paj tsab qaub. Ib co no tod thiab na. Ib co coob coob no ib tsum tod thiab, peb no ib tsum no. Thaij nej nrog peb noj su ua ke na, nej sawv daws los koom peb los nrog peb noj su os. Tes daj daj no yog dej qab zib, nyob ko ka. Nrog peb noj su, thaij no nej saib, nej nrog peb noj su ua ke xwb na, ib pliag noj su tag rov qab mus hlais nplej thiab. Tsam no ces peb hlais yuav tag lawm os. Peb noj su tag ces peb tuaj hlais yuav tag lawm na. Hlais tag zeg no, hlais tag zeg no los rau puag tom no. Ib zeg ib zeg ntev ntev them na yom. Ib zeg ces nws muaj ib txheeb av ib txheeb ntau av li na. Hlais tag no rau puag tid, lawv tseem tab tom hlais ib zeg puag tim plawv tid na. Yim leej nkaus xwb ces hlais ib hnub tsis tag os. Hlais ib hnub tsis tag, tseem tshuav zeg tid lawv hlais me ntsis xwb na, tej zaum hlais txog nrab xwb tsaus ntuj na yom. Yog kaum ntau leej ces tej zaum hlais ib hnub xwb tag lawm na. Tab sis yim leej xwb hlais tsis tag na. Cov liaj tshiab no ntau heev. Kuv tus ntxhais thiab tus vauv cov liaj tshiab no ntau heev na. Tseem tshuav peb zeg plaub zeg puag nram no twb tsis ua na yom, twb tsis ua, muab cog taum caj, cog qos liab, cog taum caj li no xwb na. Ntau ntau es ua ib tsam ces dej tsis txaus thiab no es twb ua tsis tag na yom. Tshuav peb zeg plaub zeg rau puag nram no twb tsis ua na. Twb tsis ua, muab cog qos liab cog taum caj xwb. Ho Hmoob cov puag nram tiaj no ces zoo tshaj plaws na, qaug tag. Lawv muab tsa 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 pav pav xwb na yom. Yuav zoo hlais thiab lauj. Kuv coj nej mus saib puag tim ub. Kuv yuav coj nej mus qhov no, mus saib lawm puag tim lawv hlais no rau sab tim ub no na yom, ua ib lub vos hav ces cov liaj nyob ob sab na. Zaum no kuv los txog sab tim no lawm, kuv los txog sab tim no lawm, los thaij cov ntxhais vauv hlais liaj na. Yim leej hlais ib hnub ces tag peb zeg ntau xwb na. Cov liaj no ntau tiag tiag os. Hlais tag ib zeg puag sab tid thiab ib zeg saum no, thiab hlais tag ib zeg puag nram qab ces, puag nram qab no ces, zeg puag nram qab no ces txaus yim leej hlais ib tav su no na, hlais tag txog plaub teev no na yom, ces tshuav zeg no ces lawv tab tom los pib hlais zeg no na. Lawv tab tom los pib hlais zeg no ces ntshe hlais tsis tag, zeg no ces tej zaum hlais tag ib yam xwb ces peb mus tsev lawm na. Ces kaj ntug ntxhais vauv lawv mam rov qab tuaj kheev hlais os. Cov liaj no ntau heev na. Cov liaj no ntshe yuav muaj rau xya txheeb av li na. Ntau ntau heev li. Cov nplej los zoo zoo tshaj plaws, zoo zoo ntom nti, hnab loj loj muaj muaj hnab li no na. Tseem tshuav ib zeg puag saum roob no tsis tau hlais thiab. Kuv twb mus tsis tau mus thaij zeg puag saum roob saud na, kuv tsuas thaij cov nram no xwb na yom. Zoo zoo heev li os. Xyoo no tej zaum ntshai ntxhais vauv nkawd yuav tau nplej ntau ntau na. Es kuv muab thaij thaij kuv cov me nyuam hlais liaj li no rau nej sawv daws saib ua ke xwb os. Kuv kuj zoo siab thiab muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua tus, nej los koom koom thiab los saib peb hlais hlais liaj no thaum pib mus txog thaum xaus no, kuv muaj lus ua nej tsaug ntau. Tej hnub es kuv mus ua yam twg kuv ho thaij rau nej saib na.